Selatan Nasib. Dak ka salasai-salasai karajo den ko doh, ha. Ah, patang baru lah ditampantak di tambuan, ha. Baa lai, dak ado doh sia lo ka mangarajo nak ka den ko lah marantau matoari den bantuak iko. Tambah itam bakulahak, ah, sabulan ni istirahat ka parak ko nyo. Ah, ko lah bantuaknyo ko, ha. Dak jo salasai karajo den doh, ha. Gara-gara tambuan bala ko. Ah, dak talok den iduik bantuak iko ko doh. Ko pitih lai banyak, tapi banyak di tangan urang. Urang banyak ndak bautak, ah. Manyalang lunak gigi pado lidah. Kalau ka mambayia nak doh lai-lai timbua bantuak apo ape, bantuak sinyal ape. Ade mancari pitih ka parak bantuak ko, ha, bapandai-pandai, ha, manantang matoari. Anu inyo santiang-santiang lamak-lamak manyam pitih ka den. Keceknyo murah lah mancari pitih. Nah, inyo lah suah tu nyo. Kok manyalang pitih capek, kancang. Kok mambayia payah. Assalamualaikum, Nicip. Waalaikumsalam. Manga ko, Mira? Taragak awak jo Nicip, sadang manga Nicip? Barasian ko kamari, manga kau? Manga Nicip, manga Nicip. Nampak di kau ko ade malah semapo ko ah. Mamapek daun sawit ko ah. Ari kau manga ko kamari? Nak minjam pitih, Nicip. Kau manga kau? Minjam pitih. Kau minjam pitih nak ka baranti se lah kau ah. Ah, ndak ibo ko jaden bantuak ko di kau ko ha. Lah manantang matoari den bantuak iko lah itam bakulahak den ko ah. Lamak se muncuang kau tu, ha, ka manyalang pitih ka den, ha, kecek kau sanang den mancari pitih tu. Ndak, Nicip. Manga ko mari, biaso nak doh ko ka rumah den doh. Tak tano den iduik mode ko doh. Ha. Aden nan ka bapandai-pandai ka dalam parak tu, ha. Akau lamak-lamak se mancari maminjam pitih den. Maminjam santiang kau bareh den ampek tekong patang, ndak doh nan kau bayia doh. Pitih lu nan kau salang. Tok kana di kau pitih. Tok lanjo anak awak nyo, Nicip. Pinjam, Nicip, ah. Dah jaleh di den doh, nak tantu doh banyak nah alasan kau. Lah bantuak iko den cari pitih, ha, kau mah manyalang pitih den kancang. Aden di kau mangicek den dak bapitih, bapitih den nyo. Tapi pitih den banyak di urang, lah jaleh kau. Urang nan manyalang dak bautak lo doh. Sudah dipinjamnyo, kalua aia mato darahnyo. Ati bo di mambayia, nak muahnyo doh bi mailang surang-surang. Akau lo kau nyalang pitih ka den. Bantuak ko di kau parasaian den mancari pitih, ha, patang nah. Alah dipantak deh tambuan di kau, lah bangkak lah cirik den jo pangkalangan di kau. Kau santiaso nyalang pitih ka den, kecek kau bank deh ko, kecek kau pegawai deh ko. Kau kana di kau pitih tu. Untuak lanjo anak wak. Kecek jo kau leh. Ampek tekong tu bareh tu, jan kau bayia ge bareh ampek tekong tu lah, den sidakah se lah ka kau. Apo do ka kiraik lo painyo bisuak, cek kau utang ko nak ka kiraik painyo. Nampak di kau ko seso den mancari pitih bantuak ko di kau ko, ha. Lah manantang matoari ge den di kau, ah. Kau lamak-lamak tu mancari kau minjam pitih ka den. Tok kana di kau. Tok lanjo paja. Tok lanjo anak kau. Iyo. Aja leh, kalau untuak lanjo anak kau tu. Ha. Aden kalau untuak anak di kau nah, nak paralu ko pinjam ko. Ko iyo-iyo tu lanjo anak kau, kalau indak ko den amuah lo beko, den lakak muncuang ko jo balok beko. Kalau ka maminjam ko pai ko ka rumah den ah. Kalau ndak do pitih ko lah takana ko jo den. Ndak jaleh di den doh. Ancak pado duduak-duduak ko di rumah ko tu, ancak ko tolongan den ko, dapek jo ko pitih. Ko indak dek kau caliak den ko bagia den mancari pitih. Ijan payah manyalang pitih ka urang, sen payah bakarajo mancari pitih di kau, jaleh di kau. Bantuak iko di kau ko, aku ndak ado ibo cak lai den doh. Bantuak iko den cari pitih, ko lamak-lamak cari pitih, minta maminjam pitih ka den. Bara nan kau pinjam tu bala? 100.000 nyo, Nicip. 100.000? Iyo. Itu nak talanjo anak kau tu dah, untuak pai manyangak kau tu nyo kawan kau tu. Tak ado, ado kau pitih 50.000 ah. Kalau untuak jan 50.000 lah untuak lanjo anak kau. Alah, saiko ko ah. Den agiah sajo saiko kau ah. 10.000 lanjo anak kau tu nyo. Anak kau baduo nyo. Tak sadang tu, wah, Nicip. Kau sana tarang ari kau. Ngicek jo kau leh. Minjam santiang kau. Ancak iko kau tolongkan lah, ya bala. Iyolah, Nicip. Makasih yo, Nicip. Yo, yo, yo. Pai wak lah, ya. Jan kau pinjam kai leh, nan 10.000 tu nagiah salah kau bala. Bakirak kau lah capek. Minjam pitih capek kau ka den. Makasih yo, Nicip. Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Tak ado den ibo jo den bantuak iko den alah bamiang lah dicotok tambuan. Aku duduak sawit lo mancotok miang lo lah ya. Nah, tak ado bantuak iko. Anak tambah matoari, abah tambah itam kulah. Ha? Ha.